taux buangh zuqc ziex dauh mienh muangx baac yie mienh gox mienh naaiv, mangc duqv buatc jauv yangh hnangv. Zien duqv mbuox, zien duqv mienh lamh deix mv buatc deix, tov guangc zuiz. Haaix dauh mbuo taux yie mbuo gorngv heuc nyungc nor, yie mbuo ih zanc nor hiuv nyei, dinh nzungh buangh yaac la'kuqv mi'aqv. Mv baac yie ndau duqv buatc ndau meih, yie yaac zungv lauh deix mv buatc ninh zien duqv baac, aengx duqv buangh meih maaih camv dauh nyei mbuo ndaauv nor duqv buangh zuqc weic mbuo nyei hnamv mbuo duqv daaih gapv doic a'hneiv zoux naaiv laengz zingh zipv. Youz mbuo cengx mbuo yaac mangc faix, mv baac bui mbuo, yie mbuo daaih mbuo se gengh haiz a'hneiv. Ih zanc naaiv zungv maiv maaih norm qangx haih duqv buangh taux mbuo ziex dauh yaac buatc mv dauh yangh heix naaiv orqc, laengz zingh camv. Mbuo weic Tin-Hungh nyei hnamv mbuo mingh haaix norm wuic mbuo yaac duqv buangh mbuo ganh nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz yietc zungv mbuo bun yietc biauv mienh gengh ninh hnangv ndau yie mbuo hnangv maaih Ziouv gorngv, yie mbuo ganh mv hiuv nyungc, mv baac gengh weic Tin-Hungh nyei en. Ih zanc yie mbuo yaac hiuv jienv mienh camv mingh, yie mbuo yaac mv duqv. Ih ndorm naaiv se maaih deix se mv gaengh zipv Tin-Hungh fai, mv baac yietc joux oix mbuox taux mbuo, haaix dauh mv gaengh zipv Tin-Hungh wuov deix gengh mbuo nqoi hnyouv zipv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo ganh nyei maengc kouv haic, ziex hnyangx ziex, yiem ziex norm dorngx, haaix dauh yiem haaix dauh yiem nzengc, mbuo yiem nzengc mv baac biaux deic-bung jauv naaiv mbuo mv haih samv nzengc, gengh kouv nyei. Mv baac zipv Tin-Hungh yietc daaih liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh maaih orn hnyouv nyei doic, Tin-Hungh gengh zoux mbuo nyei lungh ndiev nyei Diex, mbuo gengh maaih Tin-Hungh. Mbuo mv gunv gorngv mbuo jomc zingh jomc nyaanh, da'faanh mbuo hnyouv siex mbuo maaih nzengc nyungc nyei. Gorngv taux mbuo yie, yie ganh naaic yie haiz jangx jienv hnangv zanc yaac jangx taux wuov Matv^taai 7 zaang 7 yiemc oc. Hnangv gorngv mbuo gengh dingc hnyouv oc, mbuo nzauh fai mbuo maaih hnyouv buonc hnyouv, mbuo gengh caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo yaac haih jiu tong. Liuz nyei, buatc zaang wuov Cong-Mengh Waac 17 zaang 12 yiemc oc. Yaac gorngv taux mbuo hnyouv nzauh naaic gengh nduov, dongh hnyouv nyei nyouh naaic gengh longx haic nyei ndie, gengh haih tengx duqv mbuo, mbuo nyei qaqv yaac guei, mbuo gengh henv nyei. Da'faanh mbuo maaih hnyouv qaqv naaic, hnangv mbuo gorngv mingh houc doic maaih hnyouv qaqv, mbuo za'gengh zoux hnyouv mbuo haih faaux nyei. Mv baac se gorngv mbuo nzauh ni, mbuo maiv Tin-Hungh, mbuo gengh hnoi lamh mbuox haaix dauh, mbuo hmuangv doic yaac tengx duqv mbuo, mbuo domh mienh mbuo fu'jueiv haaix dauh yaac tengx duqv mbuo. Mbuo nzauh naaic za'gengh se kuonx yiem gaengh hnyouv naaic. Hnyouv yiem nzauh naaic, hnangv zanc naaiv mbuo haiz janx gorngv taux gorngv maaih, da'faanh maaih mbuo stress naaic gengh haih benx ziex nyungc baengc oc, maaih jaav faaux hlaang, maaih benx stroke, maaih ziex nyungc naaic weic zuqc mbuo nzauh camv nyei baengc. Se tov juix joux waac yie ganh mv camv baac yie buatc mv deix joux waac naaiv haiz orn duqv gorn nyei hnyouv mbuo. Mbuox taux se gorngv haaix dauh siang nyei gaengh, yietc dauh sienx Tin-Hungh daaih gaengh lauh oc, naaiv yaac maaih mangc taux maaih camv haic nyei, mbuo doqc jienv mingh naaic ninh ganh gengh porv jienv mingh. Maaih waac-beiv lo haaix camv naaic ziex nyungc, mbuo hiuv mbuo yaac maaih ziex dauh fin-saeng nyei naaiv longx lamh naaic nyei. Hnangv mbuo yiem mbuo deic-bung naaic mbuo doqc sou naaic mbuo maiv ziex nyaanh gengh hnangv ndortv joux kuv waac haic, mv baac zanc naaiv fin-saeng yiem gormx yiem norm fim-faam hnangv ndau yaac maaih da'faanh mbuo oix naaic hnangv oc, nduov gengh nduov baeqc baeqc duqv hoqc nyei jauv. Yie laengz zingh camv nyei duqv daaih buangh yie zungv oc, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh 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 daaih nyei zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Ziouv nyei baengh orn, longc hnyouv camv duqv buangh.